Program yake sina swai kwa program ya AMAYI TOKOTANI pakanema wa MIBAWA. Program yani wino kaduka mbeangani zosiyana maka zolingana komanso zokhuzana ndi moyo wa ife AMAYI wa tsiku ndi tsiku, mabanja mwathu, mageni mwathu, zintchito zathu kuli kumeko zikuyenda motani. Malangizo patali kudzudzulana patali kuti atikhale azimayi achitsanzo. Nde bwanji tikhale modzi program yanero ya AMAYI TOKOTANI pakuti lonso tindi zabwino zokuti tiphunzitsane mu program imeneyi. Tikuyamike nonse amene maitsatira bwino program imeneyi komanso amene mbalika makomenti osiyanasiyana kandi pa Facebook kanjira komana nanu malo osiyanasiyana pakunyadirani kuti timakhale modzi mu program imeneyi ya AMAYI TOKOTANI. Ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete, koma sindili ndekha, ndinawo mayi Sandra Rix komanso anachanza Eda Kembo America tikuzukuta nawo mutu wathu wa tsiku lalero program imene ya AMAYI TOKOTANI. Ndiyambire kuchikweza kumeneko muli bwino? Ndili bwino, mkaini ana. Happy Mother's Day. Hey, happy. Ukhala birthday umangola belated. Yo duta. Koma zili bwino. Ayi, zabwino. Zitenje mwandako zingata ansathu kutunda. Sanenetse ifamu ngamboboya dzatipempha. Unopempha pempha? Simakona ndikunoyi. It's munafike. Upanga zili jani? JD akadaliwa ngono sanafika kugajirenje. Ule mwanu nduna? Mayi wanga. Nakubala. Sisi zinatendere. Bwanji suna? Taluza fumu atu pa 15. Pa 15? Yes. Amene matumikira aja kapena ena? Amene timatumikira aja. Nditu atisiya pa 15 Oktoba mbanda kucha. Nde pa 15, 16 timayika pa 17. Ndoru unduna wata? Zili ndi akuntundu. Umathopitirira? Aina pepe. Nditu koma zirenje simwalandirako? Italandira. Kati iboti zirenje rusukuli chimakhachirenje chirenje. Motoka COVID kankhuku. Abale inuyo. Ayi kumayamika una kubala tundu wabwino. Zimangovuta. Koma ndo wabwino. Kwambiri. Pali ana eno oti amakumbukira kuti siku laona kubala. Tikaone makolo. Nditu mame. Tinati kusangalira mapwando tsiku lana kubala kuno ku MIBAWA TV na ndi show chaulere chamakwaya ndakatulo ndi zina zambiri pa 17 ku Country Club Limbi kumenekonso umenditu AMAYI TOKOTANI nakachitika ndithu mwaka chinunsu wa live. Kumeneko kudayambidwa nkhani kunena kuti pamene tikukondwera nyengo imene yana kubala pamapezeka kuti pali ndi ana ena ake ife makolo ife AMAYI tindi ana osautsa, ovuta, oswetsa mtendere, okuyipitsira mbiri, ana amene amafika kupangana kwa amenyo amayi wawo omwe. Ana otero alipo zidakwa zosuta chamba ndi zina zochuluka. Mukudziwa inuyo mene ana ena amachitira akafuna asautse mtendere makolo awo. Timakambirana kuti ana amene watingachite nawo motani, ena mbali ina amata koma mwana oteroyo ngati akuthetsa nzeru amene mutaye aonere yake. Ena nkumati ayi koduka tutaye utayira ndani ndiye mphamvu ya kholoyo imeneyo ndiye nkhani nalipokopoko. Nayonjeza ife amene mnaona program imeneyi ija yaku Country Club Limbi kuti ayi timalitse program imeneyi mu studio muno, nkhani imene mu studio muno komanso kubatsani ino nditu mwayi oti nanunso mpereke maganizo anu. Paja inu mmati chani tsiku lija? Ine tazipita. Ni matero ndati ayi. Ani mwana ina masoko awiri omwe sina maganizo. Kusinthanso. Kwa mama zetu kubereka nkovuta. Kutenga mimba miezi 9. Mwana wabadwa. Kuyambiranso mwezi umozi kapena day 1 mpaka nakufika poti wamera sisi mutu mubwinobwino. Mano akwana nkamwa 32. Ndi akandizunzi. Nde ndikanene poti mwana wanga nanga ayi kubalako kopweteka kubala nkopweteka. Ngati sakuvera sakundimvera ineyo kholo lake. Ndiye yasankhe kholo lina. Ndeuti ineyo sindikunkwanira masomo akemo. Ndi matero nditu. Koma ana ovuta walipo de? Ovuta to alipo. Pati kuvuta kuineti kuti mayi kaya ndi bambo kandi mayi wasamalira mwana uja wapunzira skulu kapena sana punzire chifukwa cha school fees. Mwana uja ainera kukuvuta nanga si palibe chimene mwampasa. Koma pali mwana wina kuti wampasa china chilichonse. Skulu yapa mwamba.
skulu yoti tikamakhala nkumanena yoti mwana uyu wandithera fees mwana kayamba ntchito lero pokwana mawa ntchito yati wakupita lero kunchito kumulembera ma application letters and all that wabwerako ena kuba kumene ena kuba ndikukaombola kuselo mosoambira belo mosoambira mwana uyu ali ndi masters pali yeyo koma masters yokamwera kachaso ayi atuluke atuluke ine ndipume fa kwasala ndi mwalira ndini fa zimene zikuchitika sikuti mwalera munthu yemwenso akuphani andi zikuchitika BP amayi poti akalipire mwana mayi kankala kuja mwana uja kusala kunjoya ena kwati bula umene kumenyedwa makofi azimayi akumenyedwa azimayi alibe voice panopo lero ndi maufulu tine nawo mwana tu wasogolatu chifukwa tu ala ndi ufulu upita kaya kuti kada ndaloti mayi anga kundizunza koma chimene chikupangisa kuti mayiyo akalipire mwana mayi azunze mwana ndi chani ine ndingabereke mwana nkumuzunza ndekuti misalatu ndinayo mutu koma kumakhala nditu kuthedwa nzeru mwanayo ndipite naye kuti nditani mwanayo nditani amapita nawo polisi olo mwana uja kuntenga abale chonde tamsungeni mwanayi lero lokha mwina pomakwana mazulu ndipumeko abale please chonde makolo akuzunzika ndithu anankoma awa kuti chinthu chimene chiwetsa kudziko lapansi chipatsa moyo chisakutengere moyo mwaiva statement chomwe achibweretsa pa dziko lapansi kuchipatsa moyo chisakutengerewe moyo inu pajambachita makani mati ayi tisathamangitse tipititsa kuti ureko mwana isakweneka kuthamangisidwa kumene ndipo ine ndayimaso pati unanuso maganizo simunasinthe sindikusintha mwana nene kuti inu ndofera unakubala tinena choncho kuti ndinofera unakubala chifukwa mwanayo ndikana kuti ndinthamangitsira kuti apita khomo la ndani amene angakanlandire ngati mwanayo mwini wake akundikanika ndintenga kuti agogo ndilandireni mwanayo wandikanika kapena ankolo ndilandireni mwanayo wandikanika kapena chemwali iwo akathana naye chabwino ndimusiye adzipita kunjako kaya akayenda mmene angayendere kaya adzikaba kaya adzikatani vuto likabwera libwera kwa ndani sakangana tankolo ajani sakangana agogo ajani mayi yake mwana ali kuti anamulera kuipa mwana wanuyi mwakuti mwana wanuyi waba wagwidwa uko chifukwa cha mtimba beobereka lo chili choti nchovuta umapezeka betu kuthamanga ulendo ku polisi ukasiya nsima kaya kukutika ali undende umapita sikumulera apite kuchichira kaone kuchichira kumene kumani yobereka ndimene imapangitsa kuti munthu kuchichira imene kumakhalira umansiya ngati wapshane mtima kuti tsiku mozi umapezeka wasiyadi chifukwa chopsha mtima komano ukakhala 2-3 days chikumbu mtima chimakubwerera ndiwanga nditayira ndani mwanayi ndiwanga umapezeka ukuthamanga kuti ukunthandizaso mpaka nakutaniso akutuluka nde mwanayo ndi wathu mwanayo teni timulange tokha timulangize tokha kaya ndi ovuta kaya ndi osavuta koma ngati ali wathu palibe kuti tingatayire chifukwa tikutayiraso mwanayo akomanaso ndiziti ndizomwe akuti chita ifeso nanga iwo akatayira nda mwina mailix lifunse kwani mukati tintaye inu munathauza kuti chani potawa kuti mukatayira kuti kuli kuti bini yotayirawo anthu bini tukulibe zoonadi koma nanga sindayisesa ena paka na mabanja atu akuta chifukwa cha mwana usosa ntendere mwana wako mmaziwa kuti mwana akachita bwino ndi watonse koma akachita amayi mwana wakoyo ayiwala kuti mwanayo ndi wathu mwana wakoyo ndeto amapezera njira yoti akutuluka mwana wakoyo amandisoyesa ntendere foke sindimakhala pakhomo ineyo sindimakhala pakhomo mina ndingoti yabweranso mwana amene uja ndamphunzitsa skulu mwana amene uja ndampasa zonse zomuyenereza alibe chonamizira sanganame kuti ineyo kuti ndikachoka panopo ndisowa kupita sankhireni mapoto kaya kulipira rent mulipirireni koyambirirako miyezi itatu yambirira sindiye unakubala umenewo okupangisa kuti umulipirire umpatse mapoto uzani komasotu bambo ameneyo manena omakandi ntimonera kuti mwana wako ndikuchoka pakhomo pano chifukwa cha mwana wako zimene akuchitazo bodza ana ndi cholinga asanamizire za mwana pakamakhala zotero zotu pakakhala tizifukwa ndizoona chimene amachokera amanena kuti mwana nanga ineyo ndikuziwa zolinga zawo ngati ine ndimanena kuti amuna ngachoka chifukwa cha ndati chifukwa cha mwana
facho tisiti kuziwa chimene iwo ali nazo mmaganizo kuti chimene akupanga iwo kapena maganizo awo ndotani koma mwanayo ndomupeza choni manena kuti mwanayo amayi chako wako yemwe pamene tunazo tiwamutha iwo kachokapo apezeka kuti asintha iwo katawa mu nyumbamo mwanayo asintha mwanayo sasintha kulanga kwa mwana ndipo kawiri azibambo ambiri amazolowera ali nkhani ngati zimenezoso kulanga kwa mwana si kwa mayi yekha azibambo ambiri uthanayi mwana wakoyo amatipangitsa ife azimayi kumakhala anthu oyipa kwa mwana chifukwa osatengapo gawo pa mwanayi mwana akhala apanga zozunguza mwana wakoyo upange naye mwakuti umuyankhule umpange zakuti inu abambo mulibe udindo yankhula mwana mulibe udindo ti mwana mungamulange chifukwa kawiri neni mwana zoti na zibambo pakhomo mwana amaopa kwambiri zibambo chifukwa zibambo angangoti ichi sindikufuna pakhombanga pano pamene ifeyo amakhala mwana uja utizolowa timakhala naye daily kumphika tinayi limodzi chili chonse timakhala kupangira naye tusuza naye banja limodzi amakhala atizolowera amadzozoti amayi akalusa amalekeza apa iyi ndikapanga izi amayi alusa alekeza pakuti pamene zibambo akalowerapo pankhani ngati manager mwana maoneka zoti alibe mbali yeniyeni yotsamira yone zoti akuti amandibakira fana ena tamito yankhula kuti izi zimene ndikupangazi andibakira adadi fayota amami zimachitika ifeyo makolo nthawi zina timabakira mwana uja mwina ali wang'ono bambo mwina kunkalipira mayi inu mangokhalira kukalipira mwana ndakhale ekhayo tsono ndi akhale ekhayo atikakamuna tsono ndiye pavuto junior iwachu mwamva iwachu mangokhalira kundimenyera mwana ine tunabereka mwana amene movutikira ine tu mwana ine tunazunzika bala lake idakadilo sinapolebe kuwa zizira limagweteka bala sinapolebe balalo ndemwezi mulipo uli ku serious lero ndiye wakulemera mukhoti pachiyambi unamera pachilolo ena kuti pachinena mwana kunkwapatira mwana akangoti pang'ono mwana wanga kungote pang'ono mwana wanga mwana uchatu amakula amaziwa iwetu nangasoma kuti yayi mwana nzama mmenye ndiye lero uli ufuna kuti nditani lero ndikayankhula sindikhala oyipa mwana wako zako zimenezo zina zimayambira pachiyambi chifukwa tu mtengo timayamba kuwongola uli wang'ono mtengo sungaongole ukubereka mango nkufana kuti apapa ndiuongole uchola kani koma chiyambi kuti chiyambi chimene chichi mwana ameneyo mwamulera motani ngati nonse mukulera mwana mukulera chimozimozi mukampitisa uko mukunkankhira uko akabwera kukankhira uko amazati ndilibe kopita ndikapita kwa mami akandimenya ndikapita kwa dadi akandikalipira muona kuti mwana uja amaziwa kuti ineyo I have no choice koma nditani ndiyende ndi zimene makolo amafuna amakhala mwana koma ngati mwana kupita mbali imodzi wina kukankha wina kuti abweze akulesa mapeto yake etu amakhala wako ndetu amakhala wako pachina chilichonse mavuto amabwera munkokomo olo kupita kusela amatipirani ndinu pajangwanu kodi nzovuta tu kumapezeka ndithu amakukanira ndithu ngati angapite angopitabe kuti akangomvesera nkhaniyo kuti nali bwanji kuti nkhaniyo inali bwanji mumva ti amayi sindizikwanisa muona mmene mungapangire akatero munthu atuluka ndiponso ndili bize kunchita kundifuna mundiuza amene zingathere mundiuza amene zingathere chifukwa chachani mwana salera mmodzi mmene anenera anzangawo mwana timalera tonse mwana asakhale wa mmodzi kuti yayi koma mwana wakoyo zikayikoma ngwatonse zikaipa zikhale zatonsenso ndi mmene zimayenera kukhalira nchifukwa chake ana ena amavuta kwambiri chifukwa choti amaleredwa kwambiri mayi nzoona mayi ndi achikondi koma nthawi zina timakhala chikondi china choononga chopitiriza muyezo ine ndingakuwuzeni kuti nthawi mwezi watha panali ndithu nkhani ina yake mayi nkumalira pabwalo kuti ine mwana akukhalira kumandimenya anankoma nkhani mabweresa panopo sikuti ndi amasewera zikuchitika ndiponso zikuoneka ndi maso kuona pasewu pipipipi osaziwata kumenyana ndi mwana osatiswa kumenyedwa koma kwamenya mathamangisa nyumba zikuchitikatu kunjako nde chikondichi tizichipanga komanso tiziona kuti kodi chimene ndikupangachi chibalanji yetu tikhale bulaki tikwana chanza
kuti palidi anthu anyamata atsikana kumenenso kumamenya amayi awo pamseusewu kuavula amayi awo. Chikondicho chibapitirira mepo? Mwanayo tontanakalo ndi mwana wathu eti. Soto kamalongo uvula kuti udya ndiwo mphika. Inde. Ndikuti kulano usautsa mpolisa alowaso. Nzokhati kunena kuti vuto limayambira pachiyambi. Chifana mwana oti nenda bereka afike potenga mkono nkundimenya. Kodi chambi chake chinamba bwanji kuti alimbe mtima otenge mkono ine andimenye. Ondo sidamba bongono. Ehedu. Maleredwe ana mene tunenera zoti makomomo anthu tikafuna kulera ana ndizimezi mapangisa ana jaso kuwapatsa mphamvu yoti adzikhala ngati iwo ayima pamutu pathu. Ndiye ana awati kamalera tikumatani pofika kuti kuwera ndenda yokwana mwana tiyerekeze ngati mwana wamkazi uli naye pakhomo ukuti mwana isa zimene afika sangatsuke mbali ima kasambe ima panga chakuti chakudya zaka 12 mwana ukanikochapa nyamata oti wa zaka 12 zaka 15 ukanika kusesa patsache panja abale mwanayi ndi mmodzi yemweyu ndinavutika naye amene zogwira ntchito zimezi ndi yayi nakhaleba tsiku lonse mwanayo akapempha mwina ko bambo ake ndrama kuti bambo ake akunkanisa ndrama iwe kumbera kumpatsa zimachitika ndi kunkonda mwana zinthu ngati zimenezi chiyambi chathu ni mwana wakuja kodi ife chinamba bwanji faka wiki kawiriru sinambepo ntafu zoti mwana wamenya bambo ake ndi ochepa koma mwana wamenya nda mayi ake ndi amene amakhala nawo pakhomo nthawi yayitali zambiri amadziwa mayi ake mmene mwadutsira mwake kuti amayi wandikayenda chonchi ndikadusa chonchi ndi apezera pakuti nde ifeyo makolo maleredwe ana pena kuti pangisaso tana jazitembenukira mwana ukazifika po zoti mangaso ndokhwitimba volo baliti mayenda olusa amwene ndikangotere kubalisa maso bambo wanga mayi wangasondolusa mwana orakwane zaka 25 oro 30 ndi mwana wako basi si wankulu ndi mwana nkhozo kuntumaso yapambaye kumenya kukwapula kutenga mkono kuti umenye kulepera utenga ndodo unkwapulira ndodo fani mwana wako ndizopsesa mtima nzopweteka mulungu wakupasa mwana cholinga choti mwana ndidaliso ndi ndaliso tanena kuti anthu ambiri akufuna ana akusowa ana ife tapasidwa ana koma nzona chikakhale chipinjo kwa ine kuchita kumulirira mulungu kuti ambuye mmandipasiranji izi ndizijatu timanena nthawi zina kuti chikanakhala choziwa uyu ndikanangoncholera konko asakeso ndi moyo uyu asakhalepo iya chifukwa chachani timakhala kuti zakukwana zafika poti kulepera ndi kukhazikika nsima kubwera papa ndiwo nkhuku kwanika kudya mwana umati ukufuna kutema kubwera iwe umati utani munyumba mwanga muno nyumba muno mwabambo anga muno uchokepo pano iwe kumene wachokera iwe wakuziwa nde mwana oteroyo amene yoyo atuluke nyumbamo atuluke asakudwatseni BP ineyo ndisadwale BP ndisamwalire nthawi yanga isanakwane aliyense tu mulungu anampasa nthawi yake oti amwalire sikuti ine ndikamwalire chifukwa choti ndabereka mwana iyayi ine mwanayo sindikunenanso kuti achoke apite kwa agogo ake ngati zavutisisa ngati wamangidwa ndi moyo wangayo mpitiseni kuchichiri akapunzirepo kenakati ngati apolisi mwamwayi amugwira apita na ine akakhaleko mwezi nanenso ndipume ngabona kuti umene kama kakhwima ano asamakhwima pali ena kuti akapita kumene kuja amapunzira ena ndithu even kuti alowa musero ana ena amazindikira kuti khani zimene nimachita sinimachita zabwino pali ana ena of course amayankhulidwa amatha kusintha pali ana ena oti akayankhulidwa ena akhala ngati waonjezera makanoledwa amene wokwasiya siku lina lake aziwa yeyo kuti yawawa amene ndimazunzaja ndimayanga amazabwerera tera lili nkhosi pafupi tikuotchedwa ndamambozindika kuti mayanga aja ankanena
munthu watani anzatu agwa kucheza mwina komweko ndi anthu kupeza kuti mwina ampulumutsa mwana uja abale mwana uyu mwakuti ndi pamene mati koma sende nkanena inetu ni masiya dala chifukwa choti ndayankhula iwe sukutani sumandimvera ndiye ndinafuna kuti upangeza ufulu wako si manena kuti muli ndi ufulu ndiye ndinafuna kuti ndikupase ufulu Maolo rufuru joma piritsa kuti si wakanika ndiye akabwera ndio mati tsono mana uli mnyumba mwanga wabwera nyumba mwanga upangeza ine seko ni chance si watuluka wabwerako zakukaniketi ndiye wabweranso ndiye mpo mukhazikano sopano kumuuza zimene ukufuna iwe nyumba mwako ngati nyumba mokala mwako mwamwayi ngati kungakhale kotheka ndi abambo ndiye tikhale pansi tikambirani tiye tilange mwana tiye mwana atu palibe amene amakulangira mwana amamva zimene umayankhula iweyo kholo akamakayankhula munthu wina kumakhala kuti kwamva kuchokera kwa makolo kuti bambo anga mayanga amanena zakuti uja kamabwera mati ditu anandiuza koma sumu ngatenge mwana ukampasa munthu wina kuti akulangireni sizoona mwana umalanga weka tiyerekeze anayanza memu fotokozera kuti aichikondi chakholo chikhaipa pamtima pathu tiyerekeze ana masuku anochita dzambawa ochita kachasowa omayiro kumenya mwana omayiro kucha lero ndikama kachaso kamenya amayi urani uri nchikondi cho suri chikondi cha fegi sawa ari chikondi cha fega wafuna uthamangitse uri nchikondi chanu chanakaza keni chenye mwe fotokozera kuti sathamangitse urani munthu akuti bula mwana deile mwana yori ndimene ndinazo kuti kaya kukumenya kaya sakukumenya kaya wakamwamuwa akuzunguza kuti kuiyeyo amadumpha makumonsewo kuzunguza amabwera khomo lako mazoti nkhomo la ndani la mayanga ndefe ngati kholo tukeneka titengepo mbali ndifake ndinati kwambiri anawati maononga chiyambi cha ana chifukwa terekeze kuti mwana ngati akupanga chinthu choyipa tikumudzudzula amakulu amadziwa kuti ichi amayi amadana nacho ichi atati amadana nacho koma mwana terekeze akupanga chinthu choyipa mwina muli ndi anthu mukucheza uyuyu nkukhala kwake ndi chonchi iye amangopangatu zimenezi kuti wina ndimayepera kumuletsa amakula ndi chiti chimenecho amadziwa kuti amayanga amayankhula zakuti amachipanga ndipo ana otala amapesa kuti chinthu akuchipanga mwadala chifukwa choti umatsokoza umatsokoza kale unati awatu ndi chonchi ndiponso inu mwana uyu zimene amachita anatengeratu mwaona ajana mwana china ndefolo aja anatula kugwetsa ndiye mwana akula bwanje amezeka kumenya ndimulerabe chifukwa ndi watu akabe kuti ndi watu takotoza tokha mwanayo pachiyambi ndetisanire mwana tintulutse tikantaye chifukwa choti apanga zimenezo tokha ndamene tamunonga mwana akhale pompo kayadzitimenya kayadzipanga chani akhale pati ona khanga tazipula dala tazipalamula dala taziyamba dala ndiye mwanayo tikhale naye kulibe kuti tingakatayire mwanayo chifukwa sokhani amailiksi nati akamangidwa akatsekeredwe pali ana enanso ti olokumangidwa makhanga tanulidwa ndi akapita kumene kamaitonso siwa uchiona ndimangitsa uchi ndatulukatu ndelero ndibonjezera pasabati tenanga akakupanganso kachikenawo apitanso abwereranso nangapitanso ukachitauza pakhoti ukachitauza asatuluke kukoti kujatu amafunsa mayi mwanayo mukumva bwanji madandaulo ayi basi angotuluka ndi mwana wanga nanga nditani siwapita ndi amamuuza iwetu sakapalamuleko ndi akupita akachitanso ayi anankhoma mwana ndi wangadi koma ndimwiwala ndimwiwala pang'ono cholinga sindifuna kumuzunza kuti azunzike kuti popanda chifukwa koma tolepo china chake azindikirepo china chake fa kholo ndi mulungu wako wachiwiri amene akunyoza kholo alibe mtendere pa dziko lapansi mwana amene amamvera mairiksi mukunenazo ena khoza vomeza nazo kuti ayi khoza tulutsa tamangitsa ntandani paena mayo kuyimira pachulu kuti ine mfune sindikuchoka pano sinchoka ine pano nyumba ya bambwanga ndewe amakutenga nokhanga lobwera nyumba ya bambwanga iyi anamanga ndi bambwanga iyi ineyo koma nditani afuna nditani nanga si nyumba ya bambangolo ake iye ndi mwana wa nyumba iyeyo ngatani mwana wa nyumba mveretu zimene ndikufuna ineyo si zambiri yayi ndiwe mwana wa nyumba tizoona
koma izizi sizikundisangalatsa. Kasate 5 ngaluli makolo ako ne mwana wa nyumba. Ndiwe mwana wa nyumba. Akubika katiwe kakatire. Pita ukakwatire. Ukugwira ntchito chilichonse kupanga nyamuka zipita. Asandilemere yayi. Ena sama joka suru banja ko suru bwera madzazunguza sofa ko. Kubanja ko? Okwati kwakwatidwa. Amabwera. Makolo kuzionera. Amabwera kuzizona. Makolo kuzionera. Ndimene unazo kotaira kungasowe. Chifolo nezo ri aya chimene mwakula kapena chemwe mwakula ndikupatseni zanu izi. Simwati akula nyanga anofusirana. Kapena mali mwafusira kuda kuti. Je ndikapangani za ukwati. Mwapangira koma suta akakhala kukwati kuti. Ndipo le masamu ena amene amachitika manyumba ambiri kuti amatoka uzunguza yokhala unsikana. Ndakuzunguza mabala wapita aso azibamba ina kanti bwati aso abugira aso. Nama urenga mimba khazike ni mamene pacha. Akakarwa deka akapita so banja azibamba ina piki mimba ina khazike ni mamene pacha. Iwo nkumangolea vidzukulu akutufera ukholo. Mune dadu zidzukulu makwala. Zambiri mbiri zikuleredwa. Uzingolandira pena umati ukakhala. Iya Imarix uzingolandira zizukuluzo. Kodi ndimaise yakubweresa. Tsopano upita nazo kuti. Ulibe tukopita. Uja wakatenga wakubweresere. Mapeto ake iwo usalimbane naye. Umusiya zipanga chima zafika nthawi choti chilipo chimene chimansamwa. Chilipo chimene chimamfikisa kuti kukhazika pansi kuti kukhala. Baba ndakhala pansi. Si chimene mwafuna ichi. Ndi chimene ichi. Tengani. Basi muzikakhala nayo. Kapena iyayi. Simwatero chifukwa kupanga chinthu choyipa makhala matenda. Zomwezo muti mwina kuphedwa. Wamenyedwa kumene kuja uli ni mabala. Ndiye pamene pajapo ndiye kuti iyeyo zimene amafuna zakumtima kwake wasenza. Ngati wamenyedwa wabwerako ndi mwayi. Watenga matenda adwala. Ndi ndwazika. Si basi. Champwetsa. Certificate ndi imene yoyo. Masters. Ma PhD walandira. Umachita kufunsa kuti inetu ndinkanena. Sini manena. Kuti kuyenda kuti utayendani. Kwa matu mukamayenda muziona mayendedwe. Kodi usatola munthu wabwinobwino kuti mukhale naye pansi. Muzikhala pano mwinati pakhomopo pasinthike kuti pazioneka kuti pali munthu. Ndeso mafuna kumvera. Lero ndi zimenezi. Tiyena zimwali tizilera. Ndiye kuti pamene popo wadwala. Anaja nangatani. Kholo litani. Amalandira. Timalandira. Sikuti iso tinganene kuti mwana itikataya kapena anaja ndi athu. Mulungu atipasa anaja. Koma uyuyu watengapo phunziro. Mavuto ndi yake. Akapulumuka ngati ali ndi nzeru ayinira kusintha. Mwana wakusautsa ukuvutitsa zaka zachuluka kangu kumenya mapolisi mwapititsana mbwerekete phu. Kudzafika nyengo nene kuti mwana uja kufika wonoti koma ineyo ayipepani mayi wanga ni makula kwirani. Makoena amenyetsa nkhanga mwana kuti singachite. Angilo zunga manga wali kudzikulakwa. Kureko mwanayo zokati kunenazo kuti mwina takanika kuti timulange munthu imeneyo amakanika. Koma ngati wafika kuvomerezeka ndi pakamwa pake kuti amayi adadi ne ndikulapa. Ameneyo walapadi. Chifukwa chimene chamulankhulitsa mawu ameneyo chilipo chimene champangitsana ndikulapako. Ndiye ngati mwana abwera nkulapa ngati tinantaya tenti mvomereni abwere. Bola akhala wasinthadi tu. Ena afuna udza kuyesa. Kutendi zimene mafuna kunena. Amene akoza kubwera kuzapepesa koma cholinga choti angolowanso nyumbamo. Koma ngati ukwelenti yamusowa. Mwina kuvutika, mwina kulephera sakudya bwinobwino. Koma ngati wabwera nkupepesa. Mwazenizeni. Iwe umampasa mwayi. Mwana ndi wako kunena kwanza ngawa. Mwana ndi wako. Kutaya kuja kumakhala kuti ndasowa nzeru. Koma ngati wabwerera mwa ubwino wapepesa. Umamuona kuti mwanayo kuti wasinthadi. Ngati wasintha
tiye ndikhalire limodzi ngazana sine koma ngati ngazana site ndithotaso amene nomba ndimasa ndiyanga chakudya ndimakula ndekha amuna anga ndi amene amandipasa ndeyeyo akandilemerenso ndanena kaletu kuti ine kundilemerayi kungosasa kutenga sachi kusesa chinyalala chopanda ntchito. Tikale tikubwera chigawo chachiwiri kudzamva maganizo anu kuna kulikonse kumene muli maka program imene ya amayi tokotani ana osautsa ana ozunguza kodi tichite nawo motani pamene tili mkanyengo ndithu kana kanunkhirabe kanyengo kana kubala kodi tifere ukholo bala nayi nawo amenya makolo awo kuledzera kusuta fodya komatu uhule mkatimo makolo kumachita kuonda chifukwa cha mwana obereka ukha kodi anotere tani nawo maganizo anu pa 094 10 224 094 10 224 tibwerenso zikathayizi chifukwa chani ndithu zopeza kuti abambo apabanja ndithu okwatira bwino lomwe ngopezeka kuti akapanga chibwenzi ndi nzawo wa akazi awo azimaiti kumamasuka udyo pakamwa pathu pasi pamakhala pabwino. Every time my have this, do this. Uli pakati lubazi nzako eti? My bear this. Every time. Kati matanthauzo kuti tikuwalirana. Atitame. Atitame atiyelekere. China chomwe chimativuta anthu kukhala uphungu anthu olakwika. Umauzana nazo kuti sizingatheketu. Mamuna kungokhala panda chibwezi umapeza kuti kwakwendwa bwinobwino koma mavuto kuchita kwabweresa weka. Ena manena kuti langizo labwino mwina kunena kuti akuti iweyo usakhale pachenzake kapena usamacheze kwambiri ndi nzako amene atalioneka bwino upose iweyo. Mene ni mistake. Koma ndikuze nitu mukhoza kukhumudwa. Mamuna tusamakapanga chibwezi kwa chino zoti nkazi ndokongola. Kapena kuti chanchani. Muona mkazi wake. Ila chili chose. Kupita kuona chimbaya chimene muzoja nananko. Mamuna amakapanga chibwezi ndi nkazi amene ma weaknesses za nkazi wake iye ali ma strength yake. Amene kuntenga zoti ndosaoneka bwino mmasomo ako. Iwe mwayi wewe ndotani? Amene sakumanga make. La lero. Zako akuona makingi mmene mo. Ndipo zika na kazi mene zozo bwezi mabanja anthu ooneka bwino asakutani asakutha and kukongola sokumasunga chani sokusunga banja kumakhalidwe lomwe masunga chani mahipi samasunga mamuna banja amazizolowera zimene zijazi amayi tokotani kapena kuti tokotani amayi pano pakanayi mawa mibawa program yakufika ni lolemba nthawi ya 6 koloko madzulo nkhani yake macheza ake amakhala amayi kuona kuti amayi kodi moyo wathu kuyenda motani tikuchita zotani kodi tikukonza nepoti ndiye cholinga cha program imene ya amayi tokotani 094 10 224 ana osautsa ana ovuta tingachite motani. Hello mwasera bwanji dzina komanso momwe mukuimbira tikuimbira kuno kwakubaluti tanyadira kwakubaluti dzina ndani kwakubaluti kumenya ni Makolo kwambiri tamina madamu mairixio mairix ndinakaa so wiki yatai umapeze wakati umwana wa mamuna ukamenya bambu wake kutendo kukhani kadi kuweruza kunoko azinthu kuchiti kadi ndithu Makolo umenyedwa mmanyumbamu ndiye titani kwenikweni ababa sindoziwa chimene chikwapangisa nawo I think madragi kwambiri akusowa zochita ndi akakapanga zawo zokwapanga madragi awo kumabwera mnyumba umationa ngati ife Makolo ngati ngati chani sinakha munthu usumugwira nde ofunika marifomu apiteso kwa anawa chabwino ndatokoza kwambiri kwakubaluti kwakubaluti akunena kuti ayi mwina achilima marifomu amboma wapiteso kwa ana sizili bwino achinyamata ambiri ifoti akungokhala ntchito imene akuchita iwo nkusuta fodya kumomowa komanso kukhweza madragi endilizati yake mitu kusokonekera apa wakamba nkhani imene ndithu yachitika so mdera lawo kuti ayi mwana ndithu amuna kuyimitsana ndi atate wake asatiso amayitu kambaja atu owapezerera aja koma atate ake ndithu kuyimitsana zigogodo zinthu sizili bwino. Mibawa TV. Hello.
094 10 224 ndi nambala yake. mukatimbira foni onetsetsani kuti mwatayikani kanema yanu kapena mwatsitsa volume yakanemayo. 094 10 224 094 10 224. Mibawa TV, hello. Hello. Hello, Mibawa. Kuno kumibawa dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Ndoyembera kuno kumponera. Mayi ndani kumponera? Mayi Niki ndoyembera kuno kumponera. Musayandikane ndi kanema, sunthani pakanemapo. Ndakamba pakanema. Kumponera maganizo anu. Kumponera kuno kumponera ndine Mayi Niki. Maganizo anu? Maganizo anga ari akuvura kwambiri koma chaiti kupezere ngachiri ngarise Makolo anazikare zviyaso. Ikaikisamende mamulungu nditi kuvuta kwemberi kosta yamba koma mulungu azikhangarira anawo ndikapembera tsiku ndi tsiku nthawi zonse. Ndithu Ndathokoza kwambiri kumponera ifa yotimbira foni. ndikuenda kunyatirani kutoenda nkhulako kwa Mibawa zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Akuti kumponera anawo ndithu achitotsimikiza kumponera anawo ndi akuvutadi zinthu sizili bwino koma kwakukulu mwina ati awayikize m'manja mwachauta mwina ndamene akathane nawo ana ochita moteromo. Maganizo anu mukuti bwanji? Mibawa TV, hello. Hello. Mwasera bwanji? Dzina komanso momwe mukuimbira? Okay, ndine Mike Mphande ndikuimbira kuzomba uko. Maganizo anu pa nkhani yathu yoti kambira tsiku la lero? Ine ndikuona kuti kana ozunguza chotere choyamba chofunika malangizo ndithu zikalangiza zikakanika chachikulu ndikuwataya poti anthufe tili ndi zambiri zoti tichite pali ena kuti tiwalere palinso ife tisamalire mmoyo wathu. Tisangokhala kuti mwana mmodzi azingozunguza I think kumuyesa kumulangiza zikavutisisa kungomutaya ayendere yake. Oho. Eto. Yathokoza kwambiri fa yotimbira foni. Zikomo kwambiri. Akuti Makolo tili zambiri zochita padziko pano sinangobodza zasunga wana osautsa mtendere. Anankhuma. Ari unawo folo. Ausautsa ndi mmodzi, udwale ndi mmodziyo. Osakhala rabwino wabayi. Mapemphero tu Makolo akumachita. Anthu akumachita mafasting. Kukwera phiri. Kukwera phiri. Kuonda munthu fasting ya mwana wako. Mwana akundizunza. Ndithandizeni kupemphera. Kuli maprofeti tikunjaku. Anthu takumapita kumene kuti mwina mwake mwana wanga. Alikwe maprofeti. Mibawa TV, hello. Masera bwanji. Ine ndasera bwino. Masera kuno kuzomba. Dzina ndani kuzomba? Mayi Katondo. Mayi Katondo tiyankhuleni kuzomba maganizo anu. Ya anawa ndongofunika kuti timabizinesi tili kuapezera ndithu. Ngati hello. Ndokumvani. Kuzomba tathokoza maganizo anu amvekabe ngakhale adukira panjira kuti ayi mwina kusowa zochitaku tapezere zochita mwina kumati kunthaku mmakasula jambaku kuswa zochita zokhazokha mwina tapezere zochita koma pali ena tanzi ntchito amachita zimenezi ena amageni ndithu othamangathamanga pa tawuni akumachita zoterezi. Hello. Hello. Mwasera bwa? 09410 kanema waka Mibawa program yake AMAYI TOKOTANI. Hello. Hello. Mwasera bwa? Hello. Mwasera bwanji msandikane ndi kanema yanu? Ine Mayi Gerard kuno kubangwe. Tiyankhuleni maganizo anu Mayi Gerard kubangwe. Maganizo anga ndona zona kuti ana amene wawovutiswa. Tizingwe chakwa ikizabe mumapemphero kwa mulungu kuti mwina mwa kubangwe ndikupa mwemwe mayinitsatira panjira koma nawonso akugwiza ndi fundo yokuti tiziwayikiza m'manja mwa mulungu. Mairikisi kumati komatu Makolo ndi akusala Makolo akupemphera kwa maprofeti nkhani mwana osautsa. Osamva. Mwana okanika. Kufika kuti abale nditayire ndani. Kodi ndilowere kuti? Kodi ndiende chotani? Kapena mwana mwada asembe kapena. Hello. Hello. Mwasera bwanji? Tasera bwanji. Dzina komanso momwe mukuimbira? Kuna kumtengo wa nthenga samaliri. Ndathokoza kumtengo wa nthenga tiyankhuleni. Baibulo lili kuti mmodzi mwa akachimwa mudzudzuleni. Akalephera muuzire anthu ena. Akakanikanso muuzireni mpingo. Zikavutapo muyeseni kunja
Oh. Ya, ndi anawa ngatizi kuvuta zasira kuti tingoso akanika uzanapo tisawatenge Oh. azike kusukula akapfundise Oho. ndethuzo Aite thokoze fa yoti patsalemba mprogram yale. zikomukwambiri Zikomo kwabasi. tathokoza malira kumibawa Zikomo kwambiri yakuthokozani. ikomo Akuti mawacha uta akunena kuti munthu apo tokamazana usautsa. Ngene nena kuti Bible kuti anosautsa, akasautsa khanauni basi. Akaokanikani itanani wena akuthandizeni. Akunena akakanika itana na mpingo, ampingo akakanika mtaleni pali pose. Pitiseni ku polisi. Atata Bible yake ndiyo mene. Nanga ko kapunzira kuti. Kodi lupe nalo zimatengera timanena zoti apempheredwa eka kwa maprofeti ka kwandani ana osakusina. Zimatengera tumayimidwe. Maimidwe amakolo. Munthu ndi mwana amene apempheredwayo chifaterekeze mwana ndi wankulu. Ochizindikira yekha kuti ine ndekha ndichakupemphera kuti mwina zimene ndikuchita zizithe. Mwanayo sali muchopemphera. Kapena wekholo kupita kopemphera kuja koma malingaliro ako sali muzimene zozo. Pemphero Tukamuyesa mprofeti. Pemphero singagwire ntchito iyi. Tieni tiyende sizimu nobwino koma mwana kuti kumpempherera zinthu ziyenda ndizosetheka. Mapemphero machita utakwiya. Suchita utakwiya ayi. Maoneke. Ndimene machitika ndimene. Ukumapita kholo wabalalika. Ndiye makuyankha bwanji mulungu. Sakuyankhaji. Koma nanga si wabalalika usiyekaye. Ukamusiyekaye upite Taile kunja, uzipempera musero kai. Ine mwana mwandipasa uja. Ndaona nini kumene wapita. MIBAWA TV, hello. Hello. Masera bwanji. Masera bwanji. Zina ndani kwa maso mukivira kuti? Kuno kusanje ndinamshukuru. Tathokoza kunsanje maganizo ani. Maganizo anga ndinambiza na amayi yao alikavatiyo kandi Mai Sandra Rix. Zokaja kumeneo. Ngana nguri mwana akanika. Mwana wenye kuzera kholo ndicho. Ndi mwana walimba mabeni angere kholo ndicho. Sasa walangiza zakaniza wauza kumpingo zakaniza akulu wauza zakaniza amene isiye ndio tunawaambia kutiwa Chabwino. amene itaye ni akanyezejiza atuze mu nyumba mo akabangezaje Nathokoza kwambiri kunsanje. Nathokoza ziko Akuti ngati akusautsa nkulangizidwa sakumva. Amene ndoti wakula wathamtsinku chomwe chichita iye atochiziwa. Tungo yankhula azimayi. Ndizoona. Tungo yankhula azimayi tisayankhule. Chifanya tikati tisayankhule foni kati apchantima tisayankhule chani. Mwana wako. Ola kuti ndiozunguza akati ndotani ola kuti akamene kune doti tichintayeko. Iniyo mwana ngati uli di kholo iweyo kuti umachimva ndiwe kholo. 2 days zokoma mumamba mulingalira mwana wako. Ola alozunguza. Kwa oli chitika wenga. Kana maphapo munthu. Koma olo 2 days 3 days umapezeka runta ukumulingalira kuti abale mwananga kati alipota inde ndolakwa kuti mwananga chomene ali kuzuka bwanji kuti mwananga umamulingalira be chifani mwana ndi wako ndiye tisango yankhula kuti faitira pya mtima kuti mwana anati pya mtima kati mtima mene maneka mwana akalongera mwana akhale wa subanga chiganizo chabwinoyi umafunika udekhe kayo usana pange chiganizo ulingalire koyambirira kayo zokamangisa kumamangalira Chapino ine ndideke koma nanga ndikafa ndideka inumufa ndijani sikuti ndikuopa kufa ndikufa chifukwa munthu kamapanga choyipeti nthawi nayi onse umata kufa sikuti umaziwa kuti ndifa siwafa wapita ndiye kuti yeye ndintendere kwa iyeyi aziziwa kuti ndapha mayi anga chifukwa cha mphulupulu zanga ndizabwino zimene yeru sanga kaini ntima kuti ndapha mayi anga koma zinena kuti ndicha amayi amwalira basi ayo yakwana apita iya koma isanafike potere hello zisanafike pophanapo zisanafike pophanapo tibalamusani achoke pang'ono sikuti akachoka kuchokeratu iwenso mayi ulimbe mtima chifukwa chake ana nzimene ndanena kale kuti ana kuonongeka chifukwa cha ifeyo makolo zafewa kwambiri hello
Hello. MIBAWA TV, hello. Ayi ndithu kwina kwankanaacheza ife pano tukamena kuti ana osautsa tichite nawo motani ena akuti ayi mwana akafika kufika pakhosi ameneyo mtayeni ena akuti ayi chikondi cha ukholo chikondi cha makolo chikhalepo mwana amene msungeni kodi mkatayira ndani inu maganizo anu mukuti bwanji. Hello. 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 Mwaswera bwanji? Bwanji. Ndaswera dzina komanso momwe mukuimbira foni yanu. Tiyankhuleni ku 25C. Chonde tikayimba foni tisamachite moyesa tikhalotsimikizika pamakhala kuti pafonipo pali ambiri amene akuyesera kuti tiyankhulane nawo koma zimafuna ifuna makhala pali chigulu ndeni mukachita kamwe kuti akuyankhani foni chitengeni chamwayi kuti timve maganizo anu. Hello. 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 Agundika kuvela pakanema. Hello. 09410 09410 kwadi ana osautsa tingachita nawo motani ndi nkhani metu kambirana tsiku la lero. Ena kumatayi asekirepo okupha asadakuphe nthamangitsiretu amayikisira kuopa kufa lero. Ine ndikuopa kufa. Chifukwa cha mwana. Chifukwa cha mwana. Sindikuopa kufa. Oti nampasa moyo. Mukadafuna mukadanchita zina ndi zina. Akanasowa komweko. Akanaziwa. Pali pamene akanaziwa. Osakanaziwa kuti mwamsowetsa. Kuti ndasowetsa. Ndasowetsa ine. Ine ndiponso ndisasowe ntendere. Hello. Mwaswera bwanji? Ndasowetsa. Zina komanso mukuimbira foni. Potro chitaona kumvera. Maganizo anu kumvera. Mfulu wake anawo timalekerera pachiyambi. Chabwino. Zinokuliza kuti anawalera pachiyambi amene akuti mtengo kuti mwapawo kadali wamwana. Zinokuliza kuti anawo tukwalekera pachiyambi fake zimapeza kuti akafika ukulu woti sitingathenso ayi. Zofika pachiyambi omwe kuana ndithu kuwalangiza mwabwino ndetu mmene azimakula koko amakula ndithu mwanzeru zabwino. Komabe ngati anawo ndithu wafika point oti mwina takanika akula tisataye ndi athube basi ntiyaphunzisebe talangizebe ndithu tisataye kandi ana athube. Kumwambie. Ndakunyalirani. Zito ndithu. Akuti ndithu vuto ndilakuti yayi mtengo umachita uwongola bwino uli wenthere ena mafuna kuongola ana atakhwima kale. Kulake ndimenero mwana ule kuti mayeneka chiyambi chathu cha mwanayo kodi tinayamba naye bwanji malangizidwe athu a mwana pa chiyambi tinamuyamba bwanji zimene zimapezeka zimaonongana tamukuza bwanji mwana mene amakulangizali zaka 15 ndi mwana angamve sangamve Mwana makolo twena amatuma mwana kagule mowa kwa bambo wako. Kwa bambo wako. Utakataka ndudu. Mazulo. Amatha ndudu makwala. 6 koloko. Mai ndi bambo ali nyumba. Mwana kuntuma kunsika. Mwana amene uja zimene atakaone kumene kujako. Zilongosoka. Ambo zikita plakatesi. Hello. Hello. Mwaswera. Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Asabunola ino. Tikudziweni dzina komanso momwe mukutiimbira foni. Ene mai January wakubaludu kuganta. Kwakubaludu kayaka moto maganizo anu kwakubaludu mai January. Kamana atsatira nduna ya mfumu. Kwakubaludu mwatsa moto. Bwamba kamba kuchikwawa adasiya. Asiya moralo anachasa. Ndiye kumene kuli mavuto uko. Chokumene ku? Kumene kuko ndiye kuli ntchito. Amayi amene wangodula komatu amene wawo alimbezo. Ayendi nkhani. Amayi wotu ayimbe. Mwina ukananyaza siku zochitika ayi. Goma kwatuko. Ndiye kumene kuli ntchito. Iya makola muli nkhani. Ndiponso mbangwe ndichokera inemu. Ndi mavuto. Mbangwe mathu ndichokera ifemu. Ndi mavuto. Nkhani zake zomwezo. Mwana nditu wang'ono zamwezo ti mwina wang'ono akumenya mayi. Mwana itu ndovuta. Mwana uja amakula chonchija. Wamenya mbama mama yake. Kaya amenya zinzake. Mwana amene kuma ndovuta kwambiri. Ino mukanza ti mwana amene akamakula kala mwana otani. Sakumenya ndiwe wewe. Ndale ndo mobwera akupeza kwamenya mbama mama yake. Kuti amene ndi choncho. Ndimene amapangira. Iya. Dese tsari koma Ndikukanika
zona ndithu kabereke mwana okhala wako akaukanike Mwana uzaka 5 mokanike. Mwana zaka Wamenya 5. alendo. Mamenya alendo. Mwana nkhuku alendo mbali. mwamba inuyo kumayankhula zikewa zosakhala bwino koma mayi alipomwepo mwina makolo alipompo kulephera kuyankha malo moti chabwino makolo alendo achatuluka ndetu mbuyo musala nayi ni mwana nkwakuleni kapena muyankhuleni iyayi pachatu ndovuta uyu Ndemwe. Hello. Hello. Mwasera bwa? Asala kaina. Dzina ako maso mukuimbira phone yanu. Unokuntaja atu machinga. Kumachinga tiyankhuleni mami. Nkhani mukambira naye tundayimva. Chabwino. Komano tachikundi chokuti chayambirira vuto ndife makolo. Eya, timakhaso chiro zimene chetinkachita mbuyamo. Oh. Ndechikafunika wakha munthu opemphera. Udziyamba naye waukana basi ndikulapa choyambirira zimene unkachitazo. Nde ukalapa mwichizeso pano mwana uja pasogolo kuti Mulungu atimvere zimene tikupemphazo. Eyetu ndiye kukhala ngati. Zina zimakhanga zoyamwira ene. Zina zimakhala zoyamwira. Ate zimafunika maderivasi. Ukachayambirira kuti chichaso chikhale ndi dongosolo kulapa. Eyetu ndiye kukhala ngati. Ndathokoza mayi wanga kumachinga. Ine ni mayi mumola. Zikomo kwambiri. Zikomo. Akuti tuzina zimakhanga ndi revenge yakwa chauta. Revenge. Na feso la sasa ndenene makolo athu ye. Dabwe tsatsu kusikisa umepa. Zizichazi chozi chati mana mwana warengera mkolo wake. Zochokera kunya kuntundu. Mwana warengera warengera omwe. Waboneka kukulu. Edu. Yo mana misena nga ungasichore mwana warengera ine. Sumara rengera mkolo wake. Warengera kukulu. Mbele simakanga. Mbona kumazi akuchita izi. Mana ili nenye nikachita nezi yake. Nikayene zichendene nezimezi. dayeso wadusa momwemo Makolo akosakupirira so nawe. yetu. zimakhala choncho pena Alirambala. Tikazori khanga tizuchitika. Leso ninkatero. Lapa nikaye mai. Mwana wa Vile mira. kwa mwanayo. watengera zochita zaidi Yetu. Mango so atendele ni mwana Mwana zimakusiya na malevels. Limene sunafika wamenya mai. imene nimafuna kunena kuti kutheka kuti chabwino navuta wina aliyense amadusa akakhala wang'ono amakhala ndi stage yake imene umavuta nditi Adolescence. yes kuona kuti koma mwanayi koma nanga stage yomenya mayi stage yotenga Kodi ndodo kuvuta ndikosebwera kwa bali kuvuta kuineti kuti timatha kuona kuti tadusamo ife menemo ndiye umamuyankhula kuti I say Nadusamo. ife tadusamo koma kumene kupita kubola atu mwina nthawi yanga kunalibe easy koma inuyo kumene mukupitako mukagwera atu kupompo Panopo Malix muziwa chimechuvula kwambiri ufulu. Kuonongana. Mwambana nawo sofulu. Chipanta ya ife mafulu ali panowa. Kunalibe. Koma pano mali wako mwana Pano umulange. Umulange wako. Ukasautsa ukabowa makolo Amakulage. Ugono saja. Amakwasa chilango. lero makakusumira Ama manena Amalu polisi. yetu. Alikuoneka njani. ndabwera mayanga andimana chakudya akundithamangisa kunyumba akuti ineyo sinimagwira ntchito sinimasuka mbali ndimakhalira kwa akalipira ndiye imene ikakhale nkhani yoti upite ku polisi Apolisi ngumanza apolisi amalemba kalata nanga sali ndi ufulu mwana pali ndi ufulu amalemba kalata mayi bambo tikufunani kuno ku polisi ku victim support unit Mwana utadandaula. mwana wabwera kuzadandaula kodi mwanayi mukhala naye bwanji mwaona Yo mabreak ose ugu. nangopanga bwanji komanso kupolisi kuja sikuti anthu aja ndosazindikira amaziwa nanga sinkhani mabwera uchokera uku ndi amaziwa kuti kodi apapa chikuchitika ndi chani kunena zoona sikuti amachita defend mwana kuti mwanayi iyayi Amaiweya nkhani. amaona kuti iweyo mwana walakwisa pamene walakwisa iwe ndi pakuti amaunikira ngakhale amanena kuti ufulu wanga koma amaziwanso
naye sakamachoka kumene koka mazatu ufulu wakhala ndi udindo ndinaya kuseri kwa ufulu kuli udindo ndiye udindo umene uchati mamuonesa sopano kuti nkati muja kuti udindo ndi iwe ufulu wako malire mwana ngati ali nyumba ndanena kale kuti mwana ngati ali nyumba mwanga 40 alibe ufulu ndi mwana ameneyo mwana ayenera kumvera ine ngakubetsa zidzukulu ndi mwana ameneyo ndi mwana ngati ali nyumba mwako nangasali nyumba mwanga ndikujesanso sineyo ayenera kundimvera mwati asakutopetse akakutopetsa chulutseni iye azipita usafere kubereka akaone kumene kuti amayi ake inakukanikani ine nanga siwanga faka nakhala wanga kanandimvera ndipo tisiwanga iye akasakesake kuti amayi ake akakhale kumene muyimalize bwanji nkhani imene awa kuti iwowo asafere unakubala angafe mbibi amene ayendere yake malizani nkhani mayi wanga anayiyanza kumeneyo mwanayo ndi wathu tiyeni timutengereni mbali ena sana imbakale apa ananena kuti fe tikuyene kutenga mbali pamoyo wa mwanayo ngati tili ife amene tinali oyamba panga zimenezo tilape timpempherere bwino mwanayo wayamwira zinthuzi mwanayo tikuyeneka timpempherere ndithu mulungu salephera koma zikutengera first step yathu imene tikuitenga pamaso pa mulunguyo tisamanene kunena kuti iye tapita kumapemphero timapempherera anawa koma zikukanika mulungu salephera titenge step yabwino yofika pamaso pa mulungu kuti tapempherere anawa kuti anawa Ameni. Mene program ya channel ya AMAYI Tokotani. Awamaziya kuyankhula wanda anachaza Eda Kembo komanso pakatipa Mai Sandra Rix nduna ya mfumu kwa kubaluti uko. Akuti wonkhani mezi sinkhaniso pabwalo pawo zimabwera almost mwezi zinthu zikuchitika tikuziona manemba hudumu makwalalamu ana kumatenga ndithu chingwanjo tamangitsa makolo awo ana kumatenga ndodo kwapola makolo awo ngakhale zigogodo zamanja kuyimitsana ndi makolo awo kodi tili mbado otani ngati achinyamata otere mukundionera kumaona kundimvera chonde zimene mukuchita zisiza bwino zimabala mbewu yoyipa patsogolo nanso mkaomananso zomwezo ananso nasadza kutibula zimayena ndithu munzere zinthuzi chonde makolo tikuanaliza nyanya apolisi alipo amathandiza amabungu amathandiza alipo mmaso muna chambacho chalowera mutu mwachitika misala kumento kulipo timapititsana kumento akakhaleko kayi koma osati tifere unakubala atikapa timaliza tife unakubala ife timwalira chonde tione mastepe ena othandiza kuti anathuwo akule bwino mapemphero amene mulungu alinakale anzanga kuti amalephera tentayikize mapemphero mulungu amachuna mulungu amatha kukonza ana osautsa dzina langa Abena Chidzanja Begete kuthokoza LVG pakamera komanso mwayi ching'ang'a ndithu zonse kuti ziyende bwino zikoma kwambiri.